hatai harung parangai ma phaijo jaga sengkhana ka tini phongo kuthima nukmani omo ka tamni bagai mo hayang na omo hayang mani karon hangke bo haisi pro puila ni simi sukrui kisa sai khnar bana ang omo gangke ek sapta romui omo haisi sa ni tonglai mani khobor si hangke puila hangke sini no ganani basini ko sori hamyangkha sori hamyangdei borok doctor najaka doctor borok 4 ki 5 din tongi phaika hamkahni rohajaka hangke borok nogo phaiman pore borok ni bok samani barikha bariman pore borok tam khaika omo osainaro thangka hangke osainaro thangka osai saka bongno norno ke bo omo hai khalai tongo mane thungi rok tongo ba osai saka ta thanai rok no osai saka thungi rok osai hingke biangni osai hingke ayang samuk sara mirza ni saw borok samuk omo ramsora bahai hingke aro thangi phaika hingke borok saka hingke borok osai sairo horu omo hai nokana bor ni bufang tongo omo hai tongo hingke paran borok romkha ari borok noksi omo hai jagao tongo hingke omo hai ke sondeho khaika hingke babuno saka norok de khlai hini saka hingke babu saka sungkhlaya hingke norok ko osai noro ma thangnai mane nin babuno berkha o sori hamya ngnai nung no khlai tongo omo hai ni berkha khlai tongo to sayaku khlaina hini sawo hingke haini bagi babu go siya hingke babu osai noro thanglai borok thanglai hingke babu no sungka hingke babu saka ang to kunu maya hingke osai ni sawo ko osai bo saka ni nor to kunu grui ni saka hingke ni bihing noro si thaitam okhor tongo bahai rok ni saka